Hello friends, Hasteni Jobs YouTube channel o norok jotono lamsogo. Phaidi hinkhe chwng tini GRBT Group D interview o 11 December 2023 tarikh o tama tama question swngjakha ang norokno phunugwi rinai. Hinkhe friends, norok ano kwbangma comment khlaikha, question ni logi o answer ridi hinwi comment khaimani bagwi norok jotono hambai. Tini hinkhe ang question ni logi o answer no tubui phaikha. Hinkhe friends, norok Hasteni Jobs YouTube channel no subscribe khaiya kho hinkhe subscribe khlaina sabur khaidi tei norok kwtal kwtal job ni notification tei GRBT Group D interview o swngjakmani question tei answer rokno nugwi mannai. Phaidi hinkhe chwng 11 December 2023 tarikh o tama tama question khaijakha chwng nailainai. Hinkhe swkango question khaijakha, Tripura koiti museum ache o ki ki hinwi. Tei answer rijak tongo, ang answer no porena thangliya tei norok o PDF no video ni description o mannai. Second question khaijakha, Dakshineswar Mondir kothai obosthito hinwi. Tarpore question khaijakha, PWD full form ki hinwi. Hinkhe friends, oro question ni answer rijak tongo, norok kaham kheno nai naidi. Koto MB te 1 GB hoi hinwi question khaijakha. Tei question khaijakha, Tripura rajyer prothom mukhyamantri ke chilen hinwi. Tarpore question khaijakha, Tripura sobcheye boro obhoyaronyer nam ki hinwi. Tarpore question khaijakha, Bharoter sorboccho shringo konti hinwi. Tarpore question khaijakha, Nobel puroskar peyechen emon dujon bharotiyo byaktir nam bolo hinwi. Question ni loge tei answer rijak tongo, norok kaham kheno nai naidi. Question khaijakha, Nirmohol Prasadti ke kothai nirman korechilen hinwi. Hinkhe oro answer rijak tongo. Tripura koiti mohokuma ache hinwi question khaijakha. Erpore question khaijakha, Tripura sobcheye boro district konti hinwi. Tarpore question khaijakha, CNG full form ki hinwi. Tarpore question khaijakha, ONGC full form ki hinwi. Tarpore question swngjakha, Dipa Karmakar kon khelar sathe jukto chilen hinwi. Tarpore question swngjakha, Tripureshwari Mondir kothai obosthito hinwi. Question ni loge tei answer rijak tongo friends, norok video ni description o thani download khlaina kaham khe preparation khaidi GRBT Group D interview ni bagwi. Hinkhe friends, o question jotono 11 December 2023 tarikh Group D o swngjakmani question. Hinkhe friends, norok nugwi mankha na GRBT Group D interview o swngjakmani question rokno. Omo hai kwtal kwtal job ni notification tei question rokno naina bagwi Hasteni Jobs YouTube channel no subscribe khlaina support khaidi tei norok kwtal kwtal job ni notification nugwi mannai.